Davido needs to warn Very Dark Man. I don't know how he go do am, but he need to draw Very Dark Man ear. Say, if you want talk about anybody, no put me into the middle. No use my matter talk to person. Well, it's your boy Adams Link and local man entertainment industry. Yeah, yeah. Good. Well, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. Make sure you subscribe, follow, whatever you want to do, and click the notification Notification button so that you can get notified anytime we upload. So that being it, guys, let's discuss about the new private jet first before now going to Very Dark Man matter. No, I tell you, say, Davido, I don tire. I don tire to dey talk about that guy, but the guy, he want The guy no tire to come out. He say we must talk. Oh. You understand? According to what he wrote, he post now on Twitter, he said, "Make we first launch this one." Now Chief Priest write under, "Money na water." This one big pass the Bombardier. MPECL. I'm going to check the serial number to know the airline where that thing come from. E just dey inform that DJ Khaled private jet. You know that is the biggest. I think so, yeah. No, na Drake jet be the biggest. Drake don big pass DJ Khaled own. Drake na boa, like e big, like be like big, Like big. Cargo plane. If you enter inside, pilot dey, everything dey. Wow. So na Drake be the biggest. So Davido don launch another The biggest in Africa. Private jet, the biggest private jet in Africa, after hosting the biggest wedding in Africa. In Africa. Man. I don't believe, sir. I don't believe that one, sir. Maybe na cruise him dey catch. Chairman, na hater you be if you no believe. So na me, na you call the turn to hater na. No, no be hater. Na reality. Na reality I dey talk because the very good. Which day buy Bombardier? Na Bombardier now. I call am well. Which day? How many months ago he buy Bombardier? How many days ago for him wedding? So he never even rest. Or he don buy am before him wedding, or na after him wedding. This one now na Bombardier Global 6000. That very complain again. Bombardier don make am for Adeleke family. Bombardier Global 6000. I be this one. Go help all of us. They launch this one first. So I don see dey come after this one. Other ones dey come after that. The Bombardier 7500 dey o. Understand? This one now. Davido, Bombardier no be Benz o. The recent one, and this one big pass the other one. But sometimes no be how big private jet be o. Na powerful. They see powerful small private jet be like say big. E cost pass this one. Yeah, wey dey fly, wey dey fly rocket. Bombardier man, he and Chioma and Obi Franklin and Lati and also a manager, they jet out. I don't know where they want go. No say Davido suppose perform for BET Award somewhere this Friday. Okay. You understand? Maybe na USA they jet go, make they go prepare and so many other stuff. So they no dey country now. They no, they just comot, so they no dey country. They comot this morning with the new private jet. Make Davido just buy. No talk say no buy am. No, me I no believe say If you talk say no buy am, you are a hater. I no. How come me and me come become a Davido supporter? You come dey No, no be about supporter, na about reality. Because on a very good day, man, I check the time frame. I check this thing wey dey talk say buy, buy, buy. No be Benz o, no be Toyota. Now you fit buy Toyota today, buy Toyota tomorrow. I will no reason am because na money wey you fit afford. But my Bombardier, no, I know he is a big boy in own, but I no believe this one. You are a hater. So I don't believe say maybe na cruise him dey catch. Anybody may no believe I say hater. No, you dey any way you like wey you take am. Na cruise him dey. So make we now talk about Very Dark Man matter. As you Very Dark Man, you know, I wan play this video of wetin Cubana Chief Priest tell Very Dark Man so that we go all bear witness to am. Cubana Chief Priest beg Very Dark Man, tell am say, abeg, as you come this wedding so, try make you no call anybody out. Abeg, try. See am. No call anybody out here. Na Cubana Chief Priest, he know wetin happen. According to wetin we know, Very Dark Man was invited to the after party. Yeah. Priscilla was invited as a groom for the Asoebi girls, the main party. I no know about Iyabo, but Iyabo talk say Iyabo, yes, Iyabo was also invited to the main party. Main party, okay. And also the after party. But Iyabo come post say they dey hold up o. That's why they never still fit make am reach the main party. So after the whole party, this guy go set the camera. He dey mock Iyabo Ojo. Say they don't even invite am come the main party. Say na after party they invite am come. That be Very Dark Man. No, Iyabo Ojo. Na Very Dark Man come dey mock Iyabo Ojo. You know na, okay. Then Very Dark Man, na because say he patch with Da Osime. Osime, yeah. Na they take push body enter inside the main party. So the question is that they tell you say no call anybody out. You see call. No create content, negative content around Davido name for that party. Because me, na wetin I believe o, na you get your opinion. Na Davido invite you come that place. Yeah. Anybody you call out through that place, na Davido enable am. Na him talk say, na indirectly, na him dey enable the thing. Because na for him show. Na for him show. Na for him ground. Based on the respect you talk say you get for Davido, you for firm for any matter. You and Iyabo Ojo matter, una don dey curse each other since. Anybody send? Nobody send. We go just catch cruise. We go even support ourselves. But let's call a spade a spade. For me, Very Dark Man no do well. No do well for calling out Iyabo Ojo for that particular matter. For Davido wedding, dey mock invitee. Apart from, if we see the truth, we talk am. Apart from Davido wedding or not Davido wedding, just be say e happen for Davido wedding. If they invite me for after party, is that your business? No be your business. So after party or no, after party or before party, you no concern Very Dark Man. So you know, I be always talk one thing. I like the guy o, but sometimes I no know he dey overdo. I like Very Dark Man because na outspoken person. I get mind to call anybody out, but at least get a tangible reason. Okay, now, okay, we know you and this woman get in and out before, based on na the beef, na say they yab na self on social media. Nobody send their papa. Nobody send their papas because we see am as cruise. So now for a person to come occasion, either na after party they invite am, either na before, but is that your business? No. So for that, na no, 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 for Very Dark Man. And number two again, let me go back to Chief Priest. They call, they remind you, they remind you who you be. Bros, abeg no call anybody out because normally you ought to know who you be. But Chief Priest remind you, no call anybody out. Because why he say no call anybody out? To avoid all this dragging. Because anyhow they drag am, Davido name go dey inside. Because na for Davido show. E don koba Davido now. Na for Davido show. I'll go that matter. So, you know Paulo now? Yeah, I know Paulo. May I give you a little history of Paulo? Okay. Na they start Nigeria industry. They dey among the pioneers. Okay. Na Paulo, as a time when their Davido, Wizkid start, na Paulo dey give them contract. Okay. That time they go come Paulo house. You see Davido go do video, come Paulo house, go sign something. Go dey sign. One Africa Feast, this one make dem dey enjoy for United States of America, so all those places. Na Paulo and his gang, eh? Na him start the movement. Na dem start that movement. Let's be honest. Make we dey honest o. Okay. Na dem start that movement. One Africa Feast to dey carry many artists go. Go. Before Wizkid come use his own banner come take do for UK. If not, they were all coming together doing the headline of One Africa Feast and everything. That time na blogs come take dey boast. Ah, na Davido first perform before Wizkid. Na Wizkid na be the headliner. Na their product something, na we take dey do all those things that year. And contract o, for Glo contract, MTN contract o, all those something, na dem. Tupolo. Na true Polo. And so many other people like that. Even people make we no too know, but we know about Polo. Footballers, make they be the sign that year. Many of them are true Polo. The guy no be small pikin. He know say no be small pikin. He's a made man, already made. And everybody know am. You know say na him dey date Iyabo Ojo now. Yeah, I know, I know. Polo come talk say this thing has to stop. Ah, how you go drag mother, drag mother, drag mother and the daughter, and you don forget say this woman na my own person. Person. You drag her, drag her, drag her, drag her, drag her, drag her, drag her. Haba, enough is enough. Now Polo come write say enough is enough. Hashtag Davido, at Davido, at Ude Ednut, at Pokoli, at Cubana Chief Priest. Una go pick o, between me or Very Dark Man. You understand? All of una go pick between me or Very Dark Man. Choose to be Very Dark, my friend. No wahala. You don't have to. You are free to go. You don't have to talk to me. Choose to talk to me. No wahala. You don't have to talk to Very Dark Man. Na the condition wey you guys give them be that. Na the condition make e give them be that. For me, I feel like that condition was so harsh. It's too harsh. You know why? Yeah. Because all those guys said are men on their own too. You understand? They are free to choose their friends whenever they want to. Also, if you check, Cubana Chief Priest caution Very Dark Man. Very Dark Man. You know, bro, you no come know say go use this one call out Iyabo Ojo in a way make Polo no go like. You understand? The way, one way or the other, the contribution of Very Dark Man to all those guys' life, e no reach quarter to the contribution of Polo for their life. Polo made money, but yes, but he still contribute to their life today. Na business o, but yet. Which I should believe say one way or the other, they still dey do business. Ah, why not? They still dey call the guy. How many artists? No be him comment say if artists no beat that their prices, they no go see work too much this year. You understand? Say their prices don too dey high, high, high. Na him comment am. One way or the other, they still dey call, they dey call am well. E dey inside the business. All those big, big people, make they dey come do concert. Na they dey call them. Na they dey recommend. Okay, this one, this one, this one. They take their share. This one take their share. All those kind of things. Na they still dey organize concert. But I feel say Davido na man on his own, Pokoli na man on his own, Cubana Chief na man on his own, Tunde Ednut na man on his own, and Very Dark Man na guy on his own, man on his own. Be like say you no send anybody too. That one, you no send anybody, so they no get. But as long as people dey talk say, I have the right to tell my friend, say you have to choose between me and your enemy, because Polo too na man on his own. Na Polo know wetin dem dey gain from am. Yeah. Understand? Because if they no gain, you no give them that kind of condition. You no give that kind of condition. So some according to others, okay, maybe it's still right though, because you no go see your enemy dey hang out with person, make una dey do business with, and you wan come see the. Yeah, I get the point, but wetin me I think say Polo for do be say, except maybe he don do am before wey we no know. Maybe don call the tell them. Maybe he don call them before, because normally, if you say na the first time of intervene inside for the matter, he too take am out on a harsh way. But if you say he don call them before, say, my guy, when I want this in a boy, he dey overdo, he dey disrespect my woman too much. I go understand say, man, today, tomorrow, next tomorrow, even me, I go tire. Because on a very good day, the guy still get the right to caution. He still call out this guy to Seun Kuti. He call out Seun Kuti, call out DJ Doc. Na Seun Kuti say, Baba, na single I dey o promote today. He don comot. He don comot. He say na single, na music he dey promote today, no dey. So, Very Dark Man, you should be very careful. Too much of everything, man. Too much of everything. Because anyhow wey e be, na this talk talk carry am reach the level of the connection wey e get. But wey no come carry the talk talk go by himself too. Na the way just dey careful. Dem no dey drag woman too much o. Dem no dey drag woman too much. If you drag woman too much, e go affect you. You turn to woman wrapper. E go affect you. Dem no dey drag woman. If you say na man you dey drag like this, nobody go send your papa o. Or drag woman. No dey drag woman too much. Be like say dem suppose assist somehow, somehow. No be say na mouth. If you hear but show me Very Dark Man, na nothing for here but to take action. Na woman she be. So Very Dark Man should be very careful. Because the little connect wey don get, the little friendship wey don get with those big boys, wey dey manage and dey go. But the thing be say nobody send Very Dark Man Iyabo Ojo since. But the video come out. Of him? Na do the video now. He call video wetin? Of him mocking. Yes, and na him do the video. Very Dark Man video now. I dey watch the video, but I no hear wetin dey talk. He do the video like three videos now. They need to cut am one. He do the video. You just dey come for wedding. The only thing for your mind na to carry. Na to go check who come wedding first. If you say they even know, they for don cut am one. If you say they know, that time wey she play the time, they go just say, "Bro, no camera here o." They for tell am personally. He no camera anything. Ah, he own, he no be phone he use. He no camera. Listen, Very Dark Man no dey camera things to talk now. Okay. Ah, you dey talk as if you no dey internet. Wait, I know now. Okay, after the event, he Event, now he go carry camera stand for inside room. Talk wetin you wan talk. Talk the rubbish wey you wan talk. So people were like, you go come party. Instead you to enjoy yourself, that's your, you dey enjoy the look. Who come late? Who no come late? For event wey dem invite you, no be say you be family member. No be say you be family, all of una be family member. Na the same road carry all of una come. Na the same road carry all of una go. The Iyabo Ojo sef dey get direct ticket. You sef you get half ticket. Ah, na wow. He just need to work on himself, sir. We no care. People no care about Iyabo Ojo and Very Dark Man beef. But why you use am on Davido's day? You understand? You wan carry am. Why you divert attention now come yourself? You Davido don buy Bombardier. Nobody talk about Bombardier. You another Bombardier. Say Bombardier. Where be the name? Sorry. Sorry, make I check am because this Bombardier is It's heavy. He reach to check well, well, well. Bombardier, sorry, Bombardier Global. Bombardier Global 6000. Bro, comot mind for that Bombardier. You check the number here. Number NPECL. This my engine o. No be small engine. Well, comot mind for that Bombardier. Na cruise the video just catch. Officially now they are married, so Yeah, yeah, yeah. Okay, make Very Dark Man take am easy, eh? You understand? Somehow, somehow, the ability of a man to caution himself, eh? To caution himself sometimes, eh, is to know where to act and know when to When not to act. You know what? Na him make you be man. Man. Forget, people go dey praise. Some people go dey praise am now. Yeah. Say, hey, he do it. Calm down. The ability for a guy to know where to act and know where to act, that make you be man. You know, as a No spoil your other friends because of one particular woman. You know say as a human being, when you talk, when you don over dey talk, you dey irritating. Na because if you say Iyabo Ojo matter dey different based on na the only wetin I no wan care wetin even happen, na the tagging now, the Davido tagging, na just spoil the show now. Na spoil the show. Iyabo Ojo no call am out o. Because if you say he no go, if you say he no go the wedding, come talk about the Iyabo Ojo, who send him papa? Nobody send am now. So he just need to be careful, sha. Okay, guys, thank you very much for watching. The boy Adams Link. Catch you next time. Peace.